Kapeka maʻua a mea a luahine kēia manawa. But aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, māua noho i ka kahakai a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo ma, lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ʻia o kēia Noa, ke Noa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Kīpēpē. ʻOi ʻoe ka kīpēpē, holoi ʻoe a maikaʻi, hōʻī ʻoe ka paʻakai ʻiwi, ʻai ʻoe me ka poi o me ka ʻōpelu ʻeā. Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He pono kēlā ʻai ma ka poi, me piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia Kea, ua ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia kēlā ʻano ʻai mākou me ka kamano, kamano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. ʻO Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou, 14 nā keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keikimāhine, a 14. A ka ʻolo ʻana, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me ke aloha, aloha ē, aloha ē, ʻanoʻai te aloha. Aloha, aloha e Hailama, pehea ʻoe? Aloha mai kākou a pau loa. Mahalo iā ʻoukou ka nānā nānā mai nei iā kākou. A ʻo kēia ka polokalamu ʻo Mānaleo, a ua ʻike mua ʻoukou iā Ipo Wong, ʻo ia hoʻi ko kā kākou mānaleo hoa kipa o nā o kēia polokalamu nei, a me ko kākou kupuna, he hoa kipa kupuna ʻo Kauwahi Paula. A ua paʻa mai nei ʻo ia i ka haukapila ʻo Saint Francis. A ke hauna aku nei mākou i ko mākou aloha iā ʻoe, kupuna, no ka mea, maopopo iaʻu ke nānā mai nei ʻoe i kēia polokalamu nei, a haʻanui mākou iā ʻoe, e na ke Akua e hoʻōla maikaʻi iā ʻoe, hiki ai iā ʻoe ke hoʻi mai kēia mahina aʻe me nā mānaleo a pau i ka i ka ʻAha Mānaleo o kēia makahiki. A ma hope o kēia polokalamu, hele aku au ʻike iā ʻoe, no laila, na ke Akua e hoʻōla iā ʻoe. A no laila, hoʻolauna wau i nā hoa kūkā i ʻākōkō mai nei kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Wong. Aloha Ipo. Aloha. ʻAe. Pehea ʻoe? O maikaʻi, maikaʻi. ʻO ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. A pehea nā hana ʻē aʻe? ʻAno, ke, ʻaneʻane pau ke kula? A kokoke nō pau, ʻekolu koe pule, pau ke kula, a hiki ke hoʻomaha. ʻAe. Maikaʻi. A ʻo Melelani, Melelani Pang, ʻo ia, ʻo Melelani ka mākou pelekikena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻAe, aloha kākou. Aloha mai e nā, nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi mai Hawaiʻi ko, ko Hawaiʻi pae ʻāina mai Hawaiʻi a i Niʻihau. Aloha kākou. A mahalo iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai i ia polokalamu ʻo Mānaleo a i mea e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo, aloha e Ipo, mahalo e ka hui hou ʻana o kākou. Ua maikaʻi i ka, i ka hui ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ia mea o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ka ʻōlelo ʻōiwi o kēia ʻāina. A me kāu hana maikaʻi e Hailama, mau nō kou ʻimi ʻana i nā kūpuna o kēia pae ʻāina i mea e hoʻoikaika i ko kākou ʻōlelo, i ko kākou naʻau. Mahalo iā kākou a pau i kēia ahiahi, a pēlā nō me nā kānaka e nānā mai nei. ʻO ia hoʻi, nā kānaka e nānā mai nei, a me nā kānaka i makana mai nei i kēia mau pālule a lole. nani o e hōʻike iā, iā mākou a pau ke ʻoluʻolu. E like me ma mua, kēlā ke ho, uh, hōʻike ʻana ma mua. Mākou ʻekolu ke ʻoluʻolu, hui, mākou ʻekolu. A ua. ʻAe, mahalo e ka mea unuhi i hope. Uh, no laila, mahalo iā Manuhealiʻi uh, i ka makana mau nei uh, o ia mau uh, lole, o ia mau lole nei. Nani nō hoʻi, nani nō hoʻi kēia ʻōmaʻomaʻo, he mea hou paha, he tiare paha ka pua, a pua kenikeni paha ka pua? ʻO pua kenikeni paha. ʻAʻole maopopo iaʻu, ʻaʻole kamaʻāina. Nani, no laila, hiki iā ʻoukou ke hele aku i Manuhealiʻi Kailua kūʻai. A haʻi, haʻi ʻoukou iā, iā lākou, na mākou i hoʻouna aku iā ʻoukou i laila. ʻO ia nō, e hōʻemi ʻia paha ke kumu kūʻai. Yeah, na, makemake ʻo Diego iā kākou e pule, no laila, ma, ma, pono e hoʻopau i ka mahalo ʻana iā Manuhealiʻi a i ia mau, i ia mau lole. ʻAe, no ka makana. No ka makana. Mahalo nui. Aloha. No laila, uh, ma muli o ke noi ʻana iā Diego iā ʻoe e pule, hiki iā ʻoe ke pule a hoʻomaka ke papahana. Hoʻomalu kākou. E Iēhova ko mākou Akua, eia hoʻi mākou kāu mau kauā nei. A e kū hoʻonani aku nei iā ʻoe i ka holo o kēia ahiahi. Mahalo iā ʻoe i kou alakaʻi ʻana mai iā mākou ma kēia keʻena nei o Mānaleo. A mahalo pū nō hoʻi iā ʻoe i kou kiaʻi a mālama ʻana mai iā mākou a hoʻohui hou mai iā mākou a no ka pono o kā mākou ʻōlelo makuahine. A kaʻu leo pule iā ʻoe i kēia ahiahi, nāu nō e mālama aku iā Kupuna Kauahipaula, kōkua mai iā ia, hoʻōla mai i kona mau nāwaliwali ma loko ma waho o kona mau kino. A nāu nō e kiaʻi a mālama hoʻopakele mai iā mākou pākahi a pau loa ma kēia keʻena nei, nā poʻe limahana e hana nei no ka pono o kā mākou ʻōlelo. A ʻo ʻoe pū me mākou pākahi a pau loa, a nāu nō e hoʻoholomua mai kā mākou hana i hoʻonoho ʻia no kā mākou papahana o kēia ahiahi, ʻo ʻoe pū me mākou, alakaʻi mai iā mākou i loko o kā mākou hana, i loko o ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo aʻu nonoi aku nei i kēia mau mea a pau. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A like me kā Mele i walaʻau, walaʻau aku ai no koʻu huli, huli mau ʻana i nā kūpuna. A ua, kēia, kēia mau lā, he aha, he aha ka, ka ʻōlelo kaulana, ke ʻano mai, mea, a, laʻi mai nei ka nahele, ʻaʻohe manu o kula. A ua, no, paʻakikī mai nei ka huli ʻana i nā kūpuna mānaleo a i koe no ka no ka luahine, ka ʻelemakule nō hoʻi o lākou kekahi i loko o nā 90. A hauʻoli lā hānau iā Tūtū Ellis, piʻi aʻe i ke 99 ka lā 20 o Malaki, 99. A nui ka ikaika o nā kūpuna a kekahi ʻano nāwaliwali kēia mau lā. No laila, Paʻakikī ke loaʻa kahi kupuna e kipa mai iā mākou nā mānaleo. A kekahi pilikia aʻu i ʻike ai, ʻo ia hoʻi, inā kono wau i kahi kupuna hele mai, nui ko ʻoukou hilahila e hele mai. A no laila, eia hoʻi mākou e paipai aku nei iā ʻoukou, mai nānā i ka hilahila, no ka mea, makaʻu lākou o hewa, o hemahema ka ʻōlelo ʻana. Melelani, inā hele mai ke kupuna, e ʻōlelo ana ʻoe hewa ʻo ia? ʻAʻole. ʻAʻole. Pehea ʻoe Ipo? ʻAʻole. ʻAʻole, ʻaʻole naʻu e hana. Akā, makemake wau e ho, uh, e noi aku iā ʻoukou e hele mai. No ka mea, uh, he waiwai paha ko ʻoukou. He waiwai ko ʻoukou e, e hōʻike a hoʻolaha aku i ka poʻe. Kahi manaʻo e noʻonoʻo aku ai i, ʻo ia hoʻi ʻo Kupuna Kauahipaula. 88 ona makahiki, hele ʻo ia i ʻō a i ʻaneʻi kau ke kaʻa ʻōhua, hele i ʻō i ʻaneʻi. No ka mea, noʻonoʻo ʻo ia, ʻo kaʻu hana, ʻo ia hoʻi ka hōʻike ʻike aku i nā keiki, a me nā kumu nō hoʻi, a me nā kānaka like ʻole. Inā noi, noi ʻia ʻo ia hele hana kēia hana. ʻAʻole ʻo ia nānā, oh, hilahila wau, oh, makaʻu wau, oh, ʻaʻole hiki, oh, hemahema. Noʻonoʻo ʻo ia i ka waiwai o ka hana. Pono wau hōʻike i kēia, o lilo auaneʻi. No laila, ke, ke nonoi nei mākou iā ʻoukou e nā kūpuna, e ʻoluʻolu, e, e. ʻae mai iā mākou e lawe, lawe aku iā, lawe mai iā ʻoukou i ʻaneʻi a ma ke ʻano he hoa kūkā, no ka mea, ʻaʻole nui nā kūpuna i koe me ka mana o ia ʻōlelo Hawaiʻi. E like me kāu e walaʻau mai nei, e pili ana i ka hele mai, hele ʻana mai i kēia ʻano polokalamu ʻo, ʻo Mānaleo i loko o kēia kahua o ʻōlelo. Kekahi manawa, ʻo nā kanaka ʻē aʻe e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole kekahi mau kanaka e maʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole nui ka manawa i hiki ke hoʻomaʻamaʻa i hiki ke walaʻau i kekahi. He maikaʻi kēia ʻano polokalamu i hiki ke maʻa ka pepeiao i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka ʻōlelo ʻana o nā kūpuna, nā mānaleo, ʻeā, i hiki ke lohe i nā ʻano puana like ʻole paha, a i ʻole kekahi mau ʻike, kekahi mea hoʻonaʻauao ʻokoʻa paha. ʻO ia ka mea waiwai o kēia polokalamu, i hiki iā kākou a pau ke kaʻanalike i loko o kēia mea ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻonaʻauao Hawaiʻi, ʻo ia ka, ʻo ia ka waiwai. Aia kahi, kahi hoa ma ke kelepona. Aloha. Aloha. Aloha mai. ʻAe, aloha. Aloha. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, pehea ʻoe? ʻO ia mau nō. ʻAe, ʻo wai kēia? ʻO Wahine Kaʻapuni kēia. E, aloha Kupuna Hobbs. ʻAe, aloha mai. Aloha. Aloha. Nui ko ʻoukou hana kēia ahiahi ke noʻonoʻo haʻahaʻa nei ʻoukou nā kūpuna e kāhea i hele mai i loko. ʻAe. A hiki nō au ke hele, akā ʻaʻohe wau kaʻa. Ah, na, na, naʻu paha kiʻi iā ʻoe, no ka mea. Hiki nō ʻoe ke hiki hele mai kiʻi iaʻu, a hiki nō au ke hōʻea mai ma kēlā wahi me ʻoukou, hiki nō au ke noho me ʻoukou. Maikaʻi. Hiki nō. Ma, ma Iune paha, no ka mea kēia mahina aʻe aia ana kākou a pau ma ʻaneʻi me ka ʻAha Mānaleo. ʻAe. So, uh, ma Iune. Iune. Pilikia, Iune. Yeah. Yeah. Iune. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. Maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi nō. Pono nō ʻoe e kūkua kēlā kanaka ma laila ʻo ia nō a Hailama, anuanu ʻo ia. Nā manawa a pau loa anuanu ʻo ia, hele ʻoe kiʻi kapa kīhei pili nona. Uē. Pono paha kāua ʻimi i kapa kīhei nāna. Hiki nō ʻoe ke hele kiʻi iā ia, mai, mai Niʻihau. Oh, e nui nō nā wāhine ma Niʻihau. ʻAe, hiki nō. Hiki, hiki, hiki. Oh, mahalo i kou ʻoluʻolu. Ia, māmala au iā ʻoukou e hoʻomau ka pule no Kupuna Kauahipaula. Mahalo. Mai poina kākou iā ia. ʻAe. A pēlā pū me nā kūpuna ʻē aʻe. ʻAe. ʻO Kupuna Kahu Lei Recca kekahi, aia ʻo ia ma ka haukapila ʻo Castle. Aia ʻo ia ma Castle. Yeah, intensive care. Au, no kona puʻuwai. A, a ua ke nānā aku nei nā kauka a pau. ʻAʻole maopopo kēia manawa. ʻAʻole maopopo pono. ʻAʻole pilikia, pule nō kākou. Pololei, pololei. Pule nō kākou no nā kūpuna a pau loa. Nani loa kō leo, ikaika loa. A i waho wale nō, ma, i waho wale nō i, i, i ka olakino, ʻaʻole. Oh yeah. ʻAʻole pilikia, hoʻomau nō wau ka pule. ʻAe, ʻae. Na ke Akua mālama mai iā ʻoe. A pēlā pū me ʻoukou pākahi. ʻAe. A mai poina ʻoe, Hailama, e kāhea ʻoe iaʻu ma mua o kou hele mai ʻana kiʻi iaʻu. Akā naʻe, inā Iune ʻoe i ʻaneʻi, a he mea maikaʻi, hiki paha i nā kānaka e hoʻolohe mai nei i kou leo nani, a hiki ke hoʻohālikelike me ka nani o kou maka i ʻaneʻi. A me kāu iʻa. Auē! Ua loaʻa iaʻu ka. Ua luhine kēia manawa. ʻAʻole. A ua nani nō. Nani nō. A, Kupuna Hobbs, mahalo nui loa iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. Noʻu ka hauʻoli. Iesū pū me ʻoukou pākahi. Me ʻoe kekahi me kou ʻohana nō hoʻi. Mai poina, hele ka hale pule ʻapōpō. ʻAe, ʻae, ʻae. Mai poina ʻoukou. ʻAe. ʻAe, a hui hou aku. ʻAe, mālama pono. Aloha. Oh, mahalo. Nānā ka ʻeleu o kēia mau kūpuna. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Hehe aku, pane mai. No laila, mahalo iā ʻoe, Kupuna Hobbs. A nui, nui kāna kōkua iā mākou ma nā ʻaha mānaleo like ʻole. Kekahi manawa ʻano paʻakikī nona ka hele ʻana, eia naʻe, aia ʻo ia ma laila e kōkua ana, hōʻikeʻike ka hoʻomākaukau ʻana i ka iʻa a pēlā aku. No laila, mahalo nui ʻia ʻo ia i kāna hana. Ua, e like me kēlā ʻaha mānaleo i kēlā makahiki aku nei, ka hui ʻana o nā haumāna, ua hoihoi nō no ka mea i loko o ko lākou hōʻikeʻike ʻana, ua noho a hana lima, ua maikaʻi. A i loko o ka hana lima ʻana, ua hoʻoikaika ʻana i ka ʻōlelo. kekahi i kekahi, a pēlā nō e hoʻoikaika i ka ʻōlelo i loko o lākou, a pēlā nō e hoʻoikaika i ka ʻike Hawaiʻi i loko o lākou. He waiwai nā kūpuna, he waiwai nō hoʻi. A nei, ʻaʻole lākou hele i ia ʻano mea o ka ʻaha mānaleo, i hea lā e hui ai me nā kūpuna? E like me kāu i walaʻau ma mua, ʻaʻole nui ke luahine nei, ke ʻelemakule nei i ia mau kūpuna. ʻAno paʻakikī ka hele ʻana i kahi wahi. A ʻo kekahi hauʻoli, ʻo ia hoʻi ka hui ʻana o nā mānaleo kekahi me kekahi. No ka mea, lohe mau au, oh, ʻaʻohe aʻu kanaka e walaʻau aku ai. A maikaʻi kēia ʻaha, kēia ʻano ʻaha mānaleo, ma laila lākou i hui ai, a ua ʻano pili kekahi o ke, kekahi kekahi, kekahi no Hilo, kekahi no Niʻihau a pēlā wale aku. ʻAno kākaʻikahi ka hui ʻana, so he mea maikaʻi kēia ʻano ʻaha mānaleo. A pēlā nō me nā mea e like me ka lā kūkahekahe ma mua, hoʻomanaʻo wau i ka hui ʻana o ʻAnakala Eddie Kaʻanana me kekahi hoa i ʻike ʻole. Kelepona. E. Aloha. Aloha mai. ʻAe, aloha. ʻAe, ʻo Bob Butcher Lemano kēia, pehea ʻoukou? ʻAe, maikaʻi, aloha. Pono au e ʻōlelo iā ʻoukou i pilikia, pilikia nui o kuʻu ʻohana, ʻo kuʻu makuahine ʻo Ella Mae Kupau, noho ʻo ia i loko o ka hale o Saint Francis, a uē nō hoʻi i kona maʻi, ʻae. Oh, he mānaleo kekahi. Ke olakino o nā Kanaka Maoli. ʻAe. Ua hala nā, nā kanaka i kēia mau ʻano kaumaha kēlā. ʻAe. Pololei, pololei. E makemake au e ʻōlelo iā ʻoukou, mahalo nō ʻoukou no kēia polokalamu, he maikaʻi kēia hana no ʻoukou mai iā mākou a pau. Mahalo nui. Mahalo ka nānā mau ʻana. ʻAe. No ka mea, kelepona mua ʻoe ma mua, ʻeā? ʻAe, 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 hiki nō. Mahalo nui. ʻO Polo Bear ʻoe. Pololei, ʻeā? At least, E makemake ʻoe e ʻai i ka meaʻai Hawaii, ʻae? ʻO ia wale, ʻeā, koko Kepanī koʻu ʻai laiki, koko Hawaiʻi ʻai poi, hele a nui loa, a noʻu ka hewa. ʻAe, maikaʻi kēlā. E hana mau ʻoukou, e maikaʻi ko ʻoukou mau hana i kēia mau lā. Mahalo iā ʻoukou a pau. Mahalo. ʻAe, mahalo iā ʻoe. A hui hou. Aloha. Aloha. Oh, ia puna ia no no kela kupuna kupuna Kupau ma ma ka haukapila. ʻO ia nō. Oh, yeah, ke ke luahine nei, ke ʻelemakule nei nā kūpuna. Eia naʻe he ʻano koa lākou, you know? ʻAno maʻi akā holomua, holomua, holomua hana. Me he mea lā he koa maoli. A no laila, ʻauhea ʻoukou e nā kūpuna ʻē aʻe, you know, kūpuna ʻē aʻe. Well, E like me ka wā ma mua iaʻu e kamaʻilio ana me kūpuna e pili ana i kona ola ʻana, maʻa lākou i ka hana. Nei ʻaʻole lākou hana pau moloā lilo kahi hana ʻē aʻe akā ʻoʻoleʻa pēlā nō e mea e hoʻoikaika i ko lākou Aloha. ola. ʻAe, aloha. Aloha. ʻAʻole paha, ʻae. Hui. Ua lilo. Ok. Hoʻāʻo hou, hoʻāʻo hou. Kelepona hou. Yeah. But ua maikaʻi. Manaʻo wau inā ʻo kupuna Kauahipaula ka mea e hoʻāʻo nei kelepona, ʻo ia ke kumu makemake wau hoʻi koke i ke kelepona inā ka kelepona mai. A no laila, a yeah, nui nā kūpuna i ka haukapila a nui kaʻu i heluhelu ai ma ka nūpepa. Nui nō no Niʻihau. A me Kauaʻi nō hoʻi ʻo Mika Licayan kekahi kanahele aʻu i ʻike ai ma ka o ka. Kauʻi paha, Kauʻi o ka home. Yeah. Kanahele. Yeah. Um, ʻo kahi o Hoʻohānau, ʻo ia um, ke kaikaina o Asela Boy. Oh. Uh, kahi nō hala kelepule aku nei Pōʻalima. An, ʻano ʻōpio, eh? ʻAno ʻōpio? ʻōpio nō. Kalani o koʻu home, 34, eh? Oh, ʻaʻole. Oh, kela, um, kekahi. ʻAe, ʻo oh. Kalawelo, ʻo ia kēlā. Oh. Ok, eia nō, aloha. Aloha. ʻAe. Aloha. Oh. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO wai? ʻO wau ke Aniani. ʻAe, aloha ke Aniani. Aloha. Aloha. Pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi. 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 Ah, pehea, ua hoʻi mai nei ʻoe? ʻAe. Mai ka Air Force, a? ʻO ia nō. ʻAe. Pehea, ua hoʻokuʻu ʻia ʻoe, pau ka hana? ʻAe. Oh, maikaʻi. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. A pehea kāu hana kēia manawa? Maikaʻi. Ah, ʻAʻohe oʻu he hana. A, maikaʻi. Noho nanea wale nō kēia manawa, akā mai poina, hele ka hana. ʻAe, ʻae. Mai noho wale tūnānā. Well, maikaʻi ka hoʻomaha liʻiliʻi. Liʻiliʻi. Liʻiliʻi wale nō, a hoʻi ʻoe i ka hana. Kākou a pau. ʻAe. He manaʻo, he manaʻo kou? He aha? Makemake ʻoe haʻi kekahi mea? ʻAe, manaʻo wau maikaʻi kēia polokalamu no ka mea, ke hoʻomau ʻoukou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he mea maikaʻi a he mea nui kēlā. ʻAe. Pololei. Pono nō mākou e ʻōlelo. ʻAe, pololei. A maikaʻi kou kelepona ʻana, ʻaʻole ʻo ia makaʻu. Hoʻāʻo kelepona, maikaʻi kēlā. Maikaʻi. Mai iā ʻoe paha, hoihoi mai kekahi o nā haumāna ʻōpio like me ʻoe. Maikaʻi kēlā. Kelepona mai iā mākou. He haumāna ʻo ia na kāu keiki, kāu kāne ma mua. Manaʻo wau. Hauʻoli nō ʻo ia. ʻO wau kekahi. ʻO wau kekahi. ʻO Kumu Wong, he haumāna ʻo ia. Oh, ʻo ia? Ia kāna wahine kēia. ʻAe. Maikaʻi, aloha. Aloha. ʻO ia nō. ʻO Kenneth Ho kona inoa maoli a eia naʻe ʻo Keaniani. Keaniani. Aloha. Aloha. ʻOluʻolu kēia keiki. Haʻi wau iā ia, ua kamaʻilio wau me ʻoe. Maikaʻi. Aia ʻo ia ma, ʻo ia ka mea pani kelepona, a i ʻole kāna keiki paha. Oh, kāna keiki, yeah. ʻO Kumu Wong kēlā ka mea pani kelepona? ʻAe, Kumu. Ah, maikaʻi. A mahalo kou kelepona ʻana mai iā mākou. ʻAe, mahalo. ʻAe, mālama pono. Aloha. ʻAe, aloha. Hele mai ka lā kūkaʻekae ma ka Pōʻaono ma ke kula ʻo Kamehameha. Yeah, hele mai. Maikaʻi. Pōʻaono. Kēia Pōʻaono. Kēia Pōʻaono? Yeah, lā 20 kūmāono. Lā kūkaʻekae ma Kalama. Kalama Dining Hall. Okay. Hola ʻewalu. Okay. Okay. Maikaʻi. Aloha. Aloha. ʻAe, maikaʻi nā haumāna. Nānā. ʻO ia ka mea maikaʻi. ʻAʻole hilahila, ʻaʻole pilikia i ka hemahema, akā walaʻau. ʻO ia ka mea, pēlā nō e hoʻoikaika, maikaʻi kēlā e Keaniani, e hoʻomau ʻoe. Maikaʻi loa. ʻAe, maikaʻi. ʻEkolu kanaka kelepona mai kēia lā. Maikaʻi. Ua hoʻomaka me kekahi kupuna, kelepona mai he mau ʻōpio, mau mākua. Ka mea ʻano hoihoi iaʻu, nui nā kānaka aʻu i ʻike ai, oh, aia ʻoe ma ka TV. ʻAʻole naʻe hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi. Nānā wale. A hoihoi lākou i ka, nā ʻano hana lima like me ka poke a i ʻole kekahi hana a kākou i hana aku ai ma mua. Eia naʻe, kēia, kēia lā ke walaʻau nei mākou, a ia mahina aʻe ma Mei, e lawe mai, lawe mai ana mākou i nā kūpuna i loko o kēia studio nei, nā kūpuna. A no laila, e nānā mai ma ka lā 17 o Mei. Iune, ʻo Kupuna Hobbs. Ua lohe ʻoukou ma o kēia polokalamu, Kupuna Hobbs, naʻu e kiʻi iā ia. Kiʻi iā ia, lawe mai. A Iune, Iulai, ʻo Kupuna Mea Tonga. Hoʻi mai ana ʻo ia mai Utah, kēlā pule nō, no laila ua hele a noi wau iā ia e hele mai. ʻŌlelo ia, ah! Lōʻihi, ʻaʻole wau ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, maopopo iaʻu kona ʻano. E hele mai nō ana ʻo ia. A kupuna Mea Tonga, Tonga ke noho nei ʻo ia i Utah kēia manawa e mālama moʻopuna ana. No laila, maikaʻi, ua ʻano paʻa mai nei ka ʻAlemanaka a hiki i ʻAukake. Akā, iā ʻoe walaʻau ai iā ia, walaʻau ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A ko, kona kelepona, kēlā manawa āna, āna i kelepona ai iaʻu, ʻai wau i ka haukapila me Kupuna Kauahipaula. Ua hāʻawi aku au i kuʻu kelepona iā Kupuna Kauahipaula, walaʻau lāua. Oh, maikaʻi. 20 minuke. Īhā. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Maikaʻi. No laila, he hauʻoli kēlā hana. Yeah, no kekahi me kekahi o nā kūpuna. Pololei. Pololei. No laila, ʻo ke kumuhana a mākou i noʻonoʻo ai, ʻo ia hoʻi ka waiwai o, o nā kūpuna. Ka waiwai o nā kūpuna. A aia nō kekahi waiwai ma nā kūpuna ʻōlelo Hawaiʻi ʻole kekahi. No ka mea kekahi o lākou he mau lawaiʻa, he mau mahiʻai paha. A e, eia naʻe, ʻoiai ʻo kēia polokalamu pili i nā kūpuna mānaleo, a ʻo ke kumuhana o kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ka walaʻau ʻana no ka waiwai o nā kūpuna mānaleo a me nā kūpuna e komo nei i nā papa like ʻole o ke kula aupuni a me nā kula ʻē aʻe i loaʻa nā kūpuna. A noʻonoʻo ko wau iā Kupuna Kauahipaula no ka mea, ʻo Kupuna Kauahipaula paha ka lōʻihi o nā kūpuna ʻē a pau e hana nei ma, ma, ma nā kula aupuni. Hoʻomaka ʻo ia i ka makahiki 1979. A ua hoʻomaha ʻo ia mai Hawaiian Telephone, a mau mahi, mau makahiki komo ʻo ia i ka hana me nā kūpuna. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole wau i nīnau iā ia, Kupuna, no ke aha ʻoe i, no ke aha i ʻupu aʻe ka manaʻo e komo i ke kula? Maopopo iaʻu, ua, nu, ua makemake ʻo Lokomaikaʻi Kalani Snakenberg e. Hoʻokomo i nā kūpuna i loko o nā kula e like me nā ʻohana o ka wā ma mua. No ka mea, ʻo nā ʻohana a pau, aia ʻo nā kūpuna nā kumu. A hoʻomanaʻo wau i nā mea like ʻole mai, mai kēlā manawa ʻo Kupuna Kauahipaula lāua ʻo Kupuna Chock. A ua pau ʻo Kupuna Chock i ka hala. Eia naʻe, Kupuna Kauahipaula, komo ʻo ia i kēlā me kēia pule, aʻo iā mākou. A hoʻomanaʻo wau nā mea like ʻole āna i aʻo mai au. Pe, peina, peia, kekahi mele keiki kēia. ʻO wai kou inoa? What is your name? ʻO Hailama koʻu inoa. Hailama is my name. Aloha, aloha nō. Aloha, aloha nō. Aloha, aloha nō, aloha. Kēlā mele, kēlā manawa, aʻo ʻo ia iā mākou, hoʻokomo ʻo ia kekahi nō o mele i loko. No laila, hele wau i ʻō i ʻaneʻi. Oh, aia nō ma kekahi ma ke kelepona. Aloha. Ah, maikaʻi. Aloha. E, kupuna! Kupuna, aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Yeah. Ua huli kona i koʻu iā ʻoukou helu, ʻaʻole au i ʻano hemahema. Oh, akā ua loaʻa mai kēia manawa. Maikaʻi. ʻAe. Oh, maikaʻi ʻoe. I nehinei, pau ʻoe ka hiamoe wale nō. Kēia lā ala maikaʻi, yeah? Makemake. Yeah, maikaʻi. Oh, ke maikaʻi nei ʻoe. Nui, nui nā aloha i kelepona ʻia mai kēia lā. Mahalo nui loa. ʻAe. A hoʻomanaʻo ʻoe kēlā mele aʻu i hīmeni ai? ʻAe. ʻAe, naʻu, nāu i aʻo mai iaʻu kēlā kuʻu wā keiki, ma Waiʻanae. Ua, ua mai kēlā kūpuna ma, ma, Kupuna Chock. Waiʻanae. ʻAe. ʻAe. Oh. Mahalo nui kou kelepona ʻana mai iā mākou. Oh, nui ka noʻonoʻo iā ʻoukou. Oh. ʻAe. Aloha mākou iā ʻoe kekahi. Na ke Akua e mālama mai iā ʻoe. Hāʻawi mai iā ʻoe ka ikaika. Mahalo. ʻAe. No laila, kupuna, he manaʻo ʻē aʻe kou? Oh, koʻu makemake ʻiʻini nō hoʻi e hoʻomau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Ka mele Hawaiʻi kekahi. ʻAe. A na ʻoukou e hāpai aku. No laila mai poina. ʻAe. ʻAe. Kupuna, hiki iā ʻoe ke paipai i nā kūpuna like ʻole e, e mai hila, mai hilahila, hele mai me kākou walaʻau? ʻAe, hiki nō. ʻAe. Oh, nui ko mākou aloha iā ʻoe. Aloha iā ʻoukou pākahi a pau. ʻAe. Ma hope, hele wau ʻike iā ʻoe kēia ahiahi. Okay. Okay? Oh, yeah. ʻAe, aloha nō. Malama pono. ʻAe, aloha. Hui hou. Aloha. Hui hou. Okay, see you guys. Oh, yeah. Mahalo au i nā moʻopuna no ka mea nā. ʻAe, aloha. Aloha. ʻO Lehua. Aloha. ʻO Jackie. Aloha. This is Jackie, ʻAe. yes. Jackie, ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Mahalo iā ʻoe e Jackie ke kelepona ʻana. ʻAe, pololei. Maikaʻi loa. Mahalo nui. Mahalo. ʻAe. ʻO ia. Ah. Yeah. Pehea, he manaʻo paha hou aʻe? ʻO ia paha. I'm glad she got to talk. ʻAe. Oh yeah, maikaʻi. Ikaika ʻo ia, ikaika ʻo ia. ʻAe, pololei. Aloha. Uh, Lehua said aloha. Oh, aia ka ʻohana. Oh, maikaʻi. ʻOhana a pau. E, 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 e. Ka ʻohana nunuha e nānā mai nei, a? ʻAe. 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 No laila, mahalo iā ʻoukou i ke kelepona. Mahalo. Aloha. Ke Akua pū. Maikaʻi loa. Nānā kona, kona wiwo ʻole. ʻAe. Aia ʻo ia ma ka haukapila, kelepona ʻo ia. Maikaʻi kēlā. No laila, noʻonoʻo wau kēlā mele, ʻo wai kou inoa, what is your name? Ma hope ʻōlelo, aʻo ʻo ia iā mākou. ʻO Mele koʻu inoa, Mele is my name. No, hele wau i ʻō i ʻaneʻi, hele hīmeni wau kēlā mele. Ma hope, pau nō āna hīmeni me ia. ʻO, nānā ʻo ia iaʻu, E, ʻo Mele, ʻaʻole ʻo Mele kou inoa, ʻo Hailama kou inoa. Mele, ʻo Mary. Pūʻiwa wau. Hoʻomanaʻo wau kēlā mele a me nā mele waihoʻoluʻu, ia. Kēlā ʻula, ʻula, mele, mele, poni. A ua aʻo ʻo ia mākou mau mea ʻē aʻe, like me ka limu. Nā kūpuna paha i hele ʻohi i kēia mau ʻano limu. Loaʻa nā ʻano limu like ʻole na mākou hoʻāʻo. Nānā ka waiwai o kēlā. Kēia, kēia mau keiki ma kahi o ʻeiwa makahiki, papa ʻehā kēia ma Waiʻanae, hiki i nā kūpuna ke hōʻike, eia ka mea ʻai a mākou, ka limu, nā, ka limu, limu kohu, limu ʻeleʻele paha, ka līpoa, ka līpeʻepeʻe, wāwae ʻiole. A, nā kūpuna i aʻo iaʻu ka ʻokoʻa ma waena o ka wāwae ʻiole me ka ʻaʻala ʻula. No ka wāwae ʻiole ʻano liʻiliʻi a nui me kēlā, ia. ʻO ka ʻaʻala ʻula, kū hoʻokahi, a no laila like nō ka nānā ʻana koe kēlā hui limu a kēlā kū ʻokoʻa. A ua aʻo ʻo ia iā mākou pili ana i nā, i ka ʻohana, a me kekahi mau mele ʻē aʻe like me a, a kēlā keiki, kahi, ʻelua, ʻekolu ʻiliki, ni ʻehā, ʻelima, ʻeono ʻiliki, ni ʻehiku. A, nui, maikaʻi, nui ka poʻe kelepona. Aloha mai! Aloha. E, aloha. Pehea ʻoukou i kēia ahiahi? Maikaʻi, Tūtū Meleka. I ʻoukou i kahe i nā kūpuna, ʻaʻole nō ia. Ua pau loa nā kūpuna i koʻi ai hiamoe. ʻAʻole. Ua lohi loa kā ʻoukou mau hana o kēia ahiahi. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, maikaʻi. Pehea ʻoe? Ua hele aku nei wau i kēia pule hope i Maui, i ka ʻāina o Hailama. ʻAe. E pāʻina male na koʻu nephew a hauʻoli wau i laila no ʻekolu, ʻelua pō, ʻekolu lā. Maikaʻi ka ʻohana o laila, o he pāʻina nui kēlā. Nui nā ʻono like ʻole. Pehea mai, aia ʻoe ma Waiʻanae kēia manawa? Aia nō wau i Nānākuli. Nānākuli? ʻAe. Ah. E noʻonoʻo aku nei wau, aloha nui i ko ʻoukou poʻe leo. No ke like kahe i nā kūpuna ai, e wau ke noʻonoʻo nei, a, nā kūpuna i ka piʻina makahiki i luna. ʻAe, pololei. Ke noʻonoʻo aku kākou, aloha nā kūpuna kekahi manawa, hilahila mai ke hele mai ʻO ia nō, ʻo ia nō. A pololei nō kāu ʻōlelo no ka mea, kekahi manawa, ʻano hemahema nā kūpuna. Yeah. Lōʻihi loa ka Walaʻau ʻole ʻana. Yeah. E ʻaʻohe kamaʻilio mau i nā wā a pau e. E no ke kumu i hilahila lākou. Akā, ʻaʻole pilikia lawa. ʻAʻole pilikia. Paipai aku nō i ka poʻe, kā ʻoukou poʻe kula, e aʻo nei i ka hale kula i mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka paipai iā lākou, kahe iā ʻoukou i nui o ka mea, nui o ka mānaleo, a inā nō hoʻi e loaʻa kekahi kupuna me ʻoukou, a maikaʻi loa i mau kōkua ʻana i Inā ʻaʻole loaʻa nui loa like me kēia, hiki iā ʻoukou ke paipai i kā ʻoukou poʻe haumāna e kahe i loko o ka mea o kēnā papa a ʻoukou. Lohe aku mākou i kā lākou leo lāʻau Hawaiʻi. Na mākou nō e hoʻolohe aku, no ka mea i kēlā pule aku nei ua lohe wau e e makemake ana ʻoukou e hoʻomau e hoʻopololei i kēia poʻe ʻōlelo a ka poʻe o Niʻihau kekahi manawa lākou. ʻoki pōkole i ka ʻōlelo. ʻO ia ka mea ʻaʻole lohe ʻia, akā, ka huaʻōlelo ua pau loa nō i loko o kā lākou kamaʻilio ʻana. Na ka poʻe o neʻi nei ke walaʻau mālie kā lākou walaʻau. Pololei, pololei. E lohe pono ʻia kā lākou poʻe huaʻōlelo. Akā ka poʻe Niʻihau, ua maʻa nō lākou i kā lākou ʻōlelo ʻāwīwī loa. Ke walaʻau lākou i kekahi manawa. ʻAʻole ʻoe lohe pono, akā, kēlā huaʻōlelo aia nō i loko o kēlā māmala ʻōlelo a lākou e kamaʻilio ana. A ʻo ia ke kumu ua, i kēia manawa kahe aku wau iā ʻoukou, hāʻawi aloha aku iā ʻoukou, e hoʻoikaika mai nei kā kākou mau ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, mahalo. ʻAe. He kono kēia iā ʻoe i ka ʻAha Mānaleo kēia mahina aʻe inā aia ʻoe ma Oʻahu nei. ʻAe. Aia nō ma ka lā 17 wale nō o. Lā ʻehia? Lā 17 o Mei. O Mei. A hoʻouna mākou ka leka iā, iā ʻoukou a pau kēia pule. E. No laila, inā. ʻEhia lā kēlā? Hoʻokahi lā wale nō, akā, hiki ke noho ka hōkele, a ia, a kekahi lā aʻe hele ka pule. O i hea ana kēia wahi a kākou hele? Ua ka, ka mākou hālāwai, aia nō ma ke kula o Kamehameha. O, ʻo ia, ʻo ia. Akā, noho ana ma kahi hōkele ʻē aʻe, a na mākou e mālama iā ʻoukou. No laila, inā aia ʻoe ma, o, ma Oʻahu nei, he pono kēia iā ʻoe hele mai. A hiki nō. Mahalo nui. ʻAe. Mahalo. Mahalo i ke hui ʻana o kākou. ʻO ia hoʻi. ʻAe, mahalo iā ʻoe ke kelepona mai. Mahalo. E Sue pū, e hui hou. ʻAe, hui hou. Aloha. Aloha. Hoihoi. Ka ʻeleu. Nui ka ʻeleu o kēia poʻe kūpuna kelepona nei iā kākou i kēia ahiahi. ʻO ia, maikaʻi, maikaʻi loa. A koʻu hopohopo, ʻo ia hoʻi kekahi yeah, kānāwai hou ma muli o kēlā mea a ka Pelekikena Bush no kēlā No Child Left Behind. Makemake lākou e koi i nā kūpuna e loaʻa kahi palapala kekelē. Hūpō, palanaioke nā lula. A i ka lula, kēlā pekela, pono lākou nānā. Maikaʻi paha no nā kumu pani hakahaka. Akā, ʻo nā kūpuna, ʻokoʻa. Kekahi 80, pehea lā e koi ai iā lākou hoʻi i ke kula loa kahi pala. Hūpō loa, naʻaupō loa kēlā. Nui ka waiwai o nā kūpuna. A pono kākou e ʻae iā lākou pau loa nā kula a pau i ka loaʻa ʻana o kahi kupuna ma ka, ma ka liʻiliʻi. Nā, ʻaʻole kula ki, ha, mea, kula haʻahaʻa wale nō. Kula kiʻekiʻe maikaʻi. Kula mal, a, kula pēpē, kēlā kula kamaliʻi, liʻiliʻi. Maikaʻi kēlā. Yeah. No ka mea, ʻokoʻa ka nānā ʻana, ʻokoʻa ka, ʻo kekahi o nā kūpuna, ʻōlelo mai lākou iaʻu, A makemake lākou inā hai ʻia, hele i ka Kepa ʻOkumu, makemake kekahi kupuna e hana ma laila. ʻO ka nīnau mua mai ka waha o Kepa ʻOkumu, ʻo hiki iā ʻoe ke hai a mālama ka May Day? A inā ʻōlelo ʻaʻole, ʻaʻole hai ʻia. Pehea lā kēnā ʻano? ʻAʻole kēlā kona kuleana. ʻO ke kuleana o ke kupuna, komo ʻana i loko me he ʻohana lā, i loko o ke kula me he ʻohana lā. Aʻo mai nā keiki nā loina Hawaiʻi. Nā mele, nā hana like ʻole, no ka mea ʻaʻole, lucky wau ua, ua hānai ʻia au e koʻu mau kūpuna, no laila, ʻaʻohe oʻu malihini, ʻaʻole wau he malihini ka nānā ʻana i ka limu, like, you know, ko nānā ʻana i ka limu nā kūpuna Kawaiapaole lawe mai i ke kula, ʻai wau, ʻaʻohe oʻu makaʻu, no ka mea, maʻa, ʻo ka wana maʻa iaʻu kēlā ʻano hana ʻē aʻe. ʻO nā haumāna ʻē aʻe, ʻaʻole paha lākou Hawaiʻi, a ʻaʻole maopopo, you know. Ua noʻonoʻo wale nō lākou i nā mea nona ke kula o pono e loaʻa kēlā palapala, akā ʻo kēlā ʻike aia i loko o ke kupuna, aia i ka nohona, i ka mai ka wā liʻiliʻi a i ka wā kūpuna. So ua maʻa lākou i ka hana. Pehea lā e koi aku iā lākou e like me kāu i ʻōlelo mai nei? E hoʻi i ke kula. Pehea lā? Aia ka naʻauao, aia ka waiwai i loko. Noʻonoʻo kekahi o nā kānaka pekelala, oh, he mea nui kēlā, akā naʻe, ʻaʻole ʻike i ka waiwai ʻē aʻe, e like me kāu i ʻōlelo ai, ma ke ʻano he ʻohana. Aʻo ʻia nā mele, nā mea Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi a pēlā aku, akā, ka mea ma lalo hoʻi o kēlā, ʻo ka hōʻihi i nā māku, i nā kūpuna. And ʻo ia ka mea hoihoi loa, no ka mea, ʻike ʻia, ʻaʻole hōʻihi ʻia nā, ka nui o nā kūpuna. Wahi a kekahi o nā kūpuna, inā, I think, manaʻo wau, ʻo Kupuna Kawaiapaola ka mea nāna, nāna i haʻi iaʻu kēia. Komo ʻo ia i loko o kekahi o nā papa. Pehea, Kupuna Kawaiapaola kēia, a i ʻole, uh, Maggie paha, ka ʻōlelo. Komo lākou i loko o ke kula, ka lumi, haʻalele ke kumu, coffee break kēlā. See. A pehea lā, you know, no ke. Waiho ʻia ka papa na Pono ke kumu e noho kōkua. ʻO ia nō. A mai waiho ka papa me nā kūpuna. A pehea kāu ʻōlelo no ka hōʻihi. ʻAʻohe hōʻihi e hōʻike aku ai. Pono e loaʻa kahi kanaka ma, i loko o ka DOE paha nāna e alakaʻi i kēia ʻano hana e ho, a, māna e, nāna e komo i nā papa nānā i ke, i ka hana a nā kūpuna, i nā hana ʻano ho, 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 hana ho, hōʻihi ʻole ʻia mea nuku aku i kēlā, kēlā kula. Pehea lā, no ka mea, ʻano hana ʻino kēlā i nā kūpuna. Oh, he hana ʻino nō. He mea lā lākou, hele mai i ke kula me mālama keiki. E, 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 ʻo ia wale nō ko lākou mea i hiki. ʻAʻole ʻaʻole nānā ʻia ko lākou ʻike, ka waiwai o nā kūpuna. Lucky, kēia manawa loaʻa ma ke kula o Kamehameha, kahi kūlana no nā mānaleo, inā e paʻakikī ke loaʻa kekahi mānaleo. Kēia manawa loaʻa ʻehā wahi e hana ai. Kupuna Kauahi Paula kekahi, Kupuna Kawai Cockett, Uncle Kawai Cockett, a ʻelua hou kūlana, ʻaʻole nō i hoʻopiha ʻia. No ka mea, komo i loko o ka nūpepa, akā. ʻAʻole hiki paha nā kūpuna, ke, ko mākou polokalamu he kupuna mānaleo. Uh, no laila paʻakikī kēia mau lā ke loaʻa kahi kanaka hiki ke komo i loko o ka papa hoʻokahi wā o ka pule. No laila, um, you know, ʻo ia kahi paʻakikī. Inā makemake ʻoe hana ma Kamehameha, hiki. ʻO paʻahana wau ma Mānoa. Ma Mānoa. He hana kāua. Like me kā ʻolua i wehewehe mai nei um, ka waiwai e aʻo ai e kā kākou mau haumāna. Um, ʻoiai kēia lā, ua mālama wau i kekahi hana ma ko mākou hale pule, a ua hōʻike aku wau i kaʻu poʻe haumāna a ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai Hawaiʻi. Ua maikaʻi, ua maikaʻi, ua hana mākou, ua aʻo wau iā lākou ka hana ʻana i ka laulau me ke kōkua pū o kaʻu kāne, he, he mahalo nui ʻia. A ʻo kēlā, ua hana mākou i ka laulau, a ka moa laiki loloa, a ke kāmano lomi, ka heʻe lūʻau. Kēia lā nō? Kēia lā nō. Kēlā mau meaʻai a pau loa. ʻAe, ʻae. No laila, ua hana, oh, aloha mai, aia kahi poʻe ma ke kilepona. Maikaʻi. Aloha. E hanana. E, Aloha. Aloha kākou, ʻo Nikala Schweitzer kēia. Ah, maikaʻi. Pehea ʻoukou i kēia ahiahi? Ah, maikaʻi. Maikaʻi. Ka polopeka. He aha ka, ke ala hou ʻana o ka Haku? ʻO ia hoʻi, ʻapōpō. ʻAe, ʻapōpō. ʻApōpō. ʻAe. No laila, haʻalele wau iā Hawaiʻi i kēia Pōʻakolu e aʻe no ka hāʻawi ʻana i kekahi haʻi ʻōlelo ma Kuʻu one hānau ma Kulika ʻo Zurich. E pili ana i ke kūlana o ka ʻōlelo ponoʻī o kēia pae ʻāina, ʻōlelo Hawaiʻi. Pono e lawe ka mānaleo me ʻoe. ʻAe, hiki nō. Hoʻokomo iaʻu i loko o kou pae kīlole. Huki. Aia he mau wāhine hula, hula, hula ana i ka hula, kapa ʻia. He aha ke hālau hula o nā wāhine ʻIlikea? He mau wāhine he, he, um. Ai ma laila. Kana, 40. Ai ma laila. Ai ma laila. Oh, hoihoi. Switzerland. Ua kono lākou iaʻu no ka hāʻawi ʻana i kēlā haʻiʻōlelo e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi. Hoihoi. A me, a me, uh, He hoʻonanea nui loa i laila me nā guilds e like me nā ʻahahui Hawaiʻi. ʻAe, i kēia Lāpule e aʻe a me. E ʻike ana ʻoe i kou ʻohana? ʻAe. E lawa wau ʻo ka guild o nā poʻe hana i nā kamai, shoemakers. Oh. Hoihoi. He shoe, shoemaker. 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 I ka ʻōlelo Kelemānia pololei. No laila, E pehea ka hana a Aaron Mahi? Ua makemake wau hele, paʻa nō au i ke kula. Hiki iā ʻoe ke wehewehe kēlā? Maikaʻi, hanohano kēlā. Ua loaʻa ka, he aha, ke keʻa hoʻohanohano o ka o ke aupuni Kelemānia iā ia no kāna hana ʻana me ka Bāna Aliʻi o Hawaiʻi. Maikaʻi, eia ke kanike, aia ke kanikela o Kelemānia ʻo Peter Schall, ka meia, nā ʻahahui, nā lālā o nā ʻahahui o Hawaiʻi nei. Hoihoi. Ua, ua hāʻawi wau i kekahi haʻiʻōlelo pili ana i Kelemānia a me Hawaiʻi. ʻO ka maikaʻi o Aaron, hiki iā ia ke ʻōlelo haole, ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻōlelo Kelemānia. Hiki nō. Yeah. ʻEkolu, ʻekolu ʻōlelo. Yeah. Akamai ʻo ia. Pololei. Maikaʻi, no ka mea, nui kāna hana. Nui loa kāna hana me ka Pāna Hawaiʻi. Pololei. Yeah. He mea loa kēlā. ʻAe, No laila, A, a, pehea ka lōʻihi kou, pehea ka lōʻihi kou hele ʻana? Kou hoʻi ʻana? ʻEono lā wale nō. ʻEono, oh, pōkole. ʻEono pōkole. ʻEkahi pule paha. Kēia pule Pōʻakolu a ia pule aku? E haʻalele wau iā Hawaiʻi i kēia Pōʻakolu, i ke pō ka Pōʻakolu a me hoʻi wau i Hawaiʻi i ka Pōʻalua e aʻe. Oh. Pōkole. Yeah, pōkole loa. Pōkole loa. Cause hoʻokahi lā ka lele ʻana, yeah? ʻAe, mahalo. Oh. Yeah. Lōʻihi loa. Woo. No laila, holomua ʻoukou. Mahalo. ʻAe, kākou a pau. Aloha. ʻAe, aloha. Hui hou. Mahalo iā ʻoukou. Maikaʻi, maikaʻi. Hoihoi loa kēlā kahi kanaka hele mai i Hawaiʻi, nui ke aloha o ka ʻōlelo Hawaiʻi, hele ʻo ia komo i ka papa, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a nānā i ka i kona walaʻau ʻana. ʻO ia kekahi mea i hiki ke mālama, a pēlā nō me ko kākou kanaka. Koʻu wā ma Kamehameha, he freshman wau ma laila. Oh yeah. Aia ka lā kūkaʻekahi ma McKinley kēlā makahiki, a komo ʻo ia ka hana me mākou kekahi. He polopeka ʻo ia. Kelepona ʻo ia kēlā me kēia mahina, maikaʻi kona kēlā. He, he hōʻike kēlā ke nānā ʻia nei kēia polokalamu Pololei. e ka poʻe kelepona. Ke lohe ʻia ka leo. Pololei. Pololei. A noʻonoʻo aku au kekahi mea a Tūtū Mieleka i ʻōlelo ai no ka lohi o kā mākou walaʻau ʻana o poʻe ma waho o ʻAʻole o Niʻihau wale nō. Inā, inā hoʻolohe ʻoe i ka poʻe o Kaupō paha, like lā nō. A me nā kūpuna o ka wā ma mua. Manaʻo au, ʻo kēia ka pilikia, a mahalo iā ʻoe i ka hāpai ʻana kēlā manaʻo e, e Tūtū Mieleka. No ka mea, he mau kumu o māua ʻo Mele ma ke kula, he mānaleo ʻoe ma kāu hana, he kumu paha kekahi ʻano. Eia naʻe, maʻa, maʻa iā māua i nā haumāna, a hoʻomaka no ia pono ʻōlelo, hiki iaʻu ke hele me kēlā ʻano a ʻōlelo māmā loa, māmā loa nō me kēlā a, a mea, ʻaʻole māmā, a mea lohi, ʻōlelo mālie loa, lohi loa, a paʻa pono ai, akā noʻonoʻo mākou, e, hele a maʻa ka walaʻau ʻana me kēlā, a laila, Pēlā nō kā mākou ʻōlelo ʻana. ʻAe, ma ke ʻano he lopako ka, ke ʻano o ka hana ʻana, oh, me kēlā i aʻo ʻia, me kēlā wau e ʻōlelo ai. ʻO kahi mea um, a, aʻu e, i hana ai ma Mānoa, ʻaʻole wau nānā i ka mākaukau a me ka, ka mākaukau a me ka ʻole. Ho, ho, aʻo aku nō wau iā lākou me, me ke ʻano kaʻu walaʻau ʻana. ʻAʻole wau hoʻomālie iā lākou. Hawaiʻi, ʻaʻole walaʻau Niʻihau. ʻAʻole. No ke ʻaʻole ʻoe makemake walaʻau tai, Niʻihau iā lākou? Walaʻau kekahi manawa, aʻo wau, hōʻike wau iā lākou ke ʻano ka ʻōlelo ʻana ka poʻe Niʻihau a ma kaʻu papa. Akā naʻe, a i koʻu manaʻo inā hoʻomaka ʻoe ke aʻo ʻana iā lākou me ka mālie, paʻa ana kēlā ʻano mālie iā lākou. Pololei, pololei. Inā aʻo aku iā lākou like me kā kākou ʻōlelo ʻana, mea kēlā e holomua ai kā lākou ʻōlelo. Ua eia aʻe kahi manaʻo oʻu, a he mea kupaianaha iaʻu ke hele i kēia ʻano mea o ka ʻAha Mānaleo, no ka mea he mau mānaleo, kekahi no Niʻihau, kekahi no Miloliʻi paha, akā naʻe, he mānaleo, maʻa loa, mākaukau loa ka pepeiao i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā loaʻa kahi Niʻihau, Walaʻau ma ke ʻano he Niʻihau, ua maʻa ka pepeiao, ua hiki i kēia kanaka no Miloliʻi, ʻano mālie paha kona ʻōlelo ʻana akā naʻe hiki ke maopopo. He mea ʻaʻole ia he pilikia. And ʻo ia, ʻo ia kahi e, e mālama ke maʻa loa ka pepeiao, maʻa ka naʻau, maʻa ka ʻōlelo. ʻOi aku, poeko wale ka ʻōlelo. Hiki ke ʻike ma waena o nā Niʻihau ma nā ʻaha mānaleo, no ka mea, walaʻau Hawaiʻi lākou ma hape huli kekahi me kekahi ʻōlelo Niʻihau. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi kēlā. ʻōlelo tia. Hiki nō ke kamaʻilio wau me ʻoe, a inā he Niʻihau, a huli wau a ʻōlelo me kaʻu ʻōlelo. Hiki wau, like me kā Tūtū Mieleka ʻōlelo ka ʻoki pōkole ʻana o kahi moku ʻōlelo kekahi. Ua puana ʻia nō, akā ma muli o ka ʻāwīwī loa ke ʻano ka puana ʻia ʻana o ka ʻōlelo, a e hala ʻē kēlā like me ʻale, me he mea lā lohe ʻoe ʻale wale nō, ʻōlelo ʻia ʻale nō, akā ʻāwīwī nō ka ʻōlelo ʻana. Koʻu, koʻu hoihoi ka, ka hoʻolohe ʻana i nā kaikuaʻana kaikaina kekahi, ʻo kupuna Rust me kupuna ʻĀʻī, ka noho ʻana kekahi me kekahi, ma hope huli aʻe kekahi, kekahi walaʻau ʻana ma ka ʻōlelo Kaupō paha, a ka ʻōlelo kake, kā lākou ʻōlelo kake, yeah, he gele agana ʻo ike. Kēlā, akā, ma kekahi ʻano, inā ʻoluʻolu, you know, ʻaʻole lākou noʻonoʻo, oh, ke walaʻau aku nei wau me kekahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻokoʻa ka ʻōlelo ʻana. Inā, nanea wale ka. ʻAʻole nānā ʻia. Hape hoʻi kēlā ʻōlelo. No ka mea, kekahi lā, kēlā mahina aku nei, kelepona aku wau iā kupuna Rust i walaʻau aku ai, nīnau iā ia kekahi mau nīnau no Kālepa. Oh, hoʻokomo ʻo ia i ka tī i loko o nā, kona walaʻau ʻana, e kēlā, no, no, a maikaʻi, comfortable ʻo ia kēia manawa. No ka mea, ka hapa nui o ka manawa, inā noho ma ka pānela, noho ma ka TV, ʻōlelo Hawaiʻi me kēia. Akā, eh, mai hopohopo, hele a ʻoluʻolu, walaʻau like me kou makemake. Yeah. And ʻo ia ka mea e hoihoi iaʻu. No nā haumāna e aʻo nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke ʻike maka, hiki ke lohe pepeiao i ia mau hana, you know, ʻaʻole ma kekahi pānela, ʻaʻole i mua hoʻi paha o ke kīwī, akā, ma waena o nā kānaka ʻē aʻe, nā mānaleo, nā kūpuna paha, i ka walaʻau wale, i nā mea like ʻole i hiki ke lohe pepeiao, oh, wow, hoihoi loa kēia, you know, ʻaʻole pono e ʻōlelo e like me kēia pono wau e hele, you know, hiki ke ʻōlelo ke No ka mea, ma ka ʻōlelo haole nō me kēlā. ʻAe. Kekahi manawa pono e ʻōlelo me kēia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a haole, kekahi manawa, pela Pelekānia, kekahi manawa, ah, ʻoki hapo, ah, you know, ka ʻōlelo ʻana, loa kēlā paʻi, paʻi ʻai kekahi. Pehea, komo ʻoe i ke kula nui ma ke ʻano he mānaleo ma mua o ka, ka noho haumāna ʻana a i ʻole? O, ʻaʻole, ua komo wau me he haumāna. Haumāna ka mua. A laila hali, ha, ha, hai ʻia ʻoe he mānaleo. Mānaleo ma ke keʻena. No ke aha ʻoe i noʻonoʻo ai e loaʻa kahi kēkelē iā ʻoe iho? Um, i koʻu manaʻo he mea kōkua kēlā no ka mea he ʻōpio wau, ʻaʻole wau he um, luahine, well, ke luahine aʻe nei, akā, um, Makemake wau e kiʻi mai i kēlā um, kēkelē a i koʻu manaʻo inā loaʻa. Puka ʻoe me ka B, B, A, ʻae? ʻAe, ʻae. Ma ke ʻano he Hawaiian Studies. ʻAʻole, ma ka ʻōlelo, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, akā, um, kēia manawa ke hoʻopau nei wau kaʻu muʻa ma ka ʻaoʻao hoʻonaʻauao. Maikaʻi. No, ʻae. Kēia kau? ʻAʻole kēia kau, um, kau mua paha o ke kau wela. No ka mea pono e hoʻopau ke kākau ʻana, ʻeā. Hoihoi, kokoke pau. Akā, ʻo kēia kau, ʻo ia nā papa hope loa aʻu e um, komo ai, a pau kēlā. A ka poʻomanaʻo o kaʻu kumuhana, a pili ana i ka lāʻau lapaʻau. Ua koho wau i ka lāʻau lapaʻau um, o Niʻihau, a no, no nā wāhine hānau keiki. Hoihoi. ʻAno pōkole, maikaʻi kēlā hoʻokahi. Hiki iaʻu ua ʻae ʻia ʻoe e kākau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? O, ʻae, ʻae. Maikaʻi. No laila, ua haʻi, ua noi wau, noi haʻahaʻa wau i kaʻu um, wahi kumu, ʻo ia ke poʻo ē o kaʻu poʻo. Maikaʻi. A inā hiki ke kākau i ʻole, oh, ʻae, hiki, kēia manawa hiki nō ke ʻōlelo ʻia. Hoihoi. No ka mea, ʻae kēlā kula ma lalo o ka mokuʻāina o Hawaiʻi, hiki nō. Pehea, ʻoiai he mānaleo, pono e kākau ʻia me ka ʻokina kahakō a i ʻole ʻae ʻia ʻoe kākau e like me kou makemake? Koʻu manaʻo hiki ke kākau ʻia me ka loaʻa ʻole o kēlā mau kaha. A ʻaʻole naʻe wau i noʻonoʻo ma kēlā māhele. Ua noʻonoʻo wau e kākau me kēlā, a akā ua hoʻokomo ʻia kēlā mau ʻokina kahakō. Me he kōkua a i ʻole nā, nā, I koʻu manaʻo he mau mea ua maʻa i kēia manawa, no ka mea ua aʻo mai a ma kekahi ʻano he mea kōkua kēlā i ka poʻe heluhelu i kaʻu pepa. Akā ma kekahi ʻano, makemake wau i nā poʻe o waho nei e hoʻomaʻamaʻa i ke ʻano o ka heluhelu ʻana me ka loaʻa ʻole o kēlā mau ʻokina kahakō. No ka mea, i loko o ka puke Paipala, helu, ʻaʻole loaʻa kēlā mau kaha, nā nūpepa Hawaiʻi ma mua, ʻaʻole loaʻa. A pehea e, e loaʻa mai ka ʻike inā kaukaʻi kākou i kēlā mau ʻokina kahakō? Kēia mau lā, loaʻa, puka ana kahi Paipala me ka ʻokina kahakō. ʻAe, ʻo ia koʻu lohe. Koʻu manaʻo, ua kūʻē wau ma mua, a ʻaʻole ma ke ʻano kūʻē wau no ko lākou hoʻokomo ʻana i ka ʻokina kahakō, akā, noʻu iho, ka poʻe Niʻihau, ua maʻa lākou i ka heluhelu me kēlā poʻe ʻokina kahakō ʻole. E, inā heluhelu lākou me kēlā poʻe ʻokina kahakō, he mea paʻakikī paha kēlā. ʻAʻole maopopo inā he kōkua a i ʻole he mea. ʻO ia ka ʻōlelo a Kahulei Recca. Kūʻē ʻo ia ka hoʻokomo ʻana kahakō. He aha lā kēia? Apostrophe? Pehea lā? ʻAʻole maopopo, akā, no koʻu noʻonoʻo no koʻu ʻohana ma Niʻihau, no ka mea, ua maʻa lākou i ka heluhelu me ka loaʻa ʻole o kēlā poʻe kaha. Akā, inā Kūʻai mai kēlā mau puke me ka ʻokina kahakō. No wai ke pono lākou e aʻo mai ka heluhelu ʻana me nā ʻokina kahakō? Ma kekahi ʻano māhele maikaʻi kēlā, akā, me he mea lā e aʻo hou ana iā ʻoe i ka heluhelu. No laila kāu pepa mua me ke kahakō ʻokina? Um, ka hoʻomaka ʻana kēia manawa, akā, ua kamaʻilio wau malia wehe ʻia ana kēlā mau mea. Uh, pehea i pili ai ka lāʻau lapaʻau me ka papa naʻau, naʻau pehea? Um, Ma kēlā, ma laila, ʻo, no laila, no kaʻu ʻaoʻao no ka papa kula hoʻonaʻauao, aia wau ma lalo o kēlā ʻano mea kumuhana hoʻomohala haʻawina. No laila, he, ua haʻi mai kaʻu kumu, he maikaʻi kēlā i mea e hiki ai ke aʻo ʻia ana. No laila, ʻo ka naʻauao, ʻo ia, ʻo ia ke ala e hele aku ai. ʻAe, ʻae. Eia naʻe, ʻoukou nā mānaleo a me nā kūpuna. ʻaʻole pono e koi aku iā lākou. ʻAe. Yeah. Pololei. Pono kākou e kākoʻo i ko kākou poʻe kūpuna i nā ʻōlelo Hawaiʻi, i nā ʻōlelo Hawaiʻi ʻole. Ko kākou poʻe kūpuna kēlā e komo ana i nā kula. A ko nā, ko kā kākou mau keiki, pono e paipai iā lākou hele ke kula. A hoʻomōhala ka kēlā ʻike. ʻO nā kūpuna ʻē aʻe, e waiho iā lākou e hana e like me ka mea i paʻa iā lākou, a me nā mānaleo nō hoʻi. E aloha kākou ma ka hopena pule, mea kēia pona hopena pule ma ka lā kūkaʻekahi, pani ʻia ana kēia lā me ka pule a kēia peleka, pelekikena nei. Eia naʻe, mai poina ka pule ʻana no nā kūpuna i hāpai ʻia, kūpuna Kūpau, Kūpuna Kauahipaula, Kūpuna Recca nō hoʻi, nā kūpuna ʻē aʻe ma ka haukapila e pule kākou na lākou, e hoʻomanaʻo iā lākou, e hoʻi, hoʻi lākou i, i ka hana. No laila, e ka pelekikena, pule ʻoe. ʻAe, hiki nō. ʻAe, hoʻomalu kākou. E ke Akua, kāhea aku i kou inoa, kāhea aku i kou mana ma luna o kākou pākahi a pau ma ka honua nei. E ʻoluʻolu, e hāʻawi mai i kou mana ma luna o nā kūpuna maʻi, nā kūpuna i ʻōlelo ʻia a me nā kūpuna ʻē aʻe i ʻōlelo ʻole ʻia, e mālama mai iā lākou i ka mea maʻi i mea e hoʻōla hou ai i ko lākou wahi kino, ko lākou ʻoʻoleʻa, i hiki ke hoʻomau i ko lākou hana maikaʻi. E ʻoluʻolu e mālama a hāʻawi mai i ka ʻike, ka naʻauao a me ka mana ma luna o kākou pākahi a pau nā kānaka, nā kānaka hewa nō hoʻi. E hoʻopololei a hoʻoponopono i ka hewa i hiki ke ola maikaʻi. ʻO kēia ka leo pule iā ʻoe, e ke Akua, ka mea nāna e hoʻokumu ka ka honua, ʻo ʻoe i luna, ʻo ʻoe i lalo, i ka hema a me ka ʻākau, ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Kēia mahina aʻe, ma kēia studio nei, me nā kūpuna mānaleo. Nā kūpuna. Aloha. ʻAe, hui hou, aloha, mālama pono. Aloha. Mahalo hou ʻia ka lole. ʻAe, mahalo nui i ka lole e manuhia. Tūtū mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻo ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi Hoʻonani iaʻu i kuʻu wā kamaliʻi ē. ʻO ka ihu ʻūpēpē o ke kīkala pai Tūtū aloha nui ē. Tūtū aloha nui ē. Tūtū paʻi punahele iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē. Milimili hamohamo hoʻohina.